tere! Minu nimi on Jaanus ning siin räägime psühholoogiast ja vaimsest tervisest lihtsalt, teaduspõhiselt ja praktiliselt. Eelmises videos rääkisime sellest, milline näeb välja tervislik sõprus. Aga sellest üksi ei piisa, sest mõnikord ei ole probleem selles, et sõbrad aeg-ajalt tülitsevad. Probleem on selles, et mõni suhe hakkab tasapisi meie enesetunnet ja heaolu mõjutama. Sageli juhtub see nii aeglaselt, et inimene ise ei pane seda alguses tähelegi. Kuidas siis sellist sõprussuhet ära tunda? Kõigepealt tasub öelda üks oluline asi. Iga keeruline või pingeline sõprus ei ole automaatselt mürgine. Kõigil inimestel on halbu päevi, kõik ütlevad vahel midagi, mida hiljem kahetsevad. Ja igast sõprusest tuleb ette erimeelsusi. Üksik tüli ei tee sõprusest veel mürgist. Oluline on hoopis see, mis toimub pikema aja jooksul. Mõtle korraks sellele, kuidas sa ennast pärast selle inimesega suhtlemist tavaliselt tunned. Kas sul on hea olla või lahkud sageli väsinuna, ärritununa või tunned, et sinust ei piisa. Üks halb päev ei tähenda veel midagi, aga kui selline tunne tekib peaaegu iga kord, tasub sellele tähelepanu pöörata. Meie suhted mõjutavad seda, kuidas me iseennast näeme. Teine märk on see, et kõik keerleb pidevalt ühe inimese ümber. Tema probleemid, tema soovid, tema vajadused. Kui sinul on raske, vahetub teema kiiresti. Või jääb sulle tunne, et sinu mured ei ole piisavalt olulised. Tervislikus sõpruses saavad mõlemad inimesed rääkida sellest, mis neil parasjagu toimub. Kolmas asi on pidev halvustamine. Vahel öeldakse midagi naljana. Seda ei tohi ju nii tõsiselt võtta. Aga kui naljad käivad pidevalt sinu välimuse, oskuste või iseloomu pihta ja sa tunned ennast nende pärast halvasti, ei muuda sõna nali seda olematuks. Hea sõprus võib sisaldada huumorit, aga see ei peaks järjepidevalt teist inimest väiksemaks tegema. Vahel on märk hoopis see, et sul tekib tunne, nagu peaksid kogu aeg ettevaatlik olema. Mõtled enne sõnumi saatmist mitu korda, kardad, et teine solvub või tunned, et pead pidevalt vabandama ka siis, kui sa ei ole midagi valesti teinud. Kui suhtes on pidev hirm teha midagi valesti, võib see olla märk, et tasakaal on kadunud. Veel üks asi, mida tasub märgata, on kontrollimine. Näiteks pahandatakse selle peale, kui veedad aega teiste sõpradega. Tekib solvumine, kui sa kohe ei vasta. Või pannakse sind tundma süüdi sellepärast, et sul on ka oma elu. Vahel võib selline käitumine tunduda hoolimisena. Aga hoolimine ja kontrollimine ei ole üks ja sama asi. Tervislik sõprus jätab mõlemale inimesele ruumi. Oluline on ka see, kuidas konfliktid lahenevad. Kas probleemidest saab rääkida või lõpeb iga erimeelsus sellega, et sina pead vabandama? Kas sinu tundeid võetakse tõsiselt või öeldakse, et sa kujutad endale asju ette või oled lihtsalt liiga tundlik? Kui sinu kogemust pidevalt pisendatakse, hakkad lõpuks ka ise selles kahtlema. See võib mõjutada ka meie vaimset tervist. Kui kuuled pikalt, et oled probleem, teed kõike valesti või oled liiga tundlik, võib see hakata mõjutama sinu enesehinnangut. Mõni inimene hakkab järjest rohkem oma sõnu valima. Mõni tõmbub teistest eemale. Mõni hakkab uskuma, et tema ootused sõprusele ongi liiga suured. Aga tervislikus suhtes ei peaks sa pidevalt kahtlema selles, kas sinuga on midagi valesti. See ei tähenda, et peaksid iga keerulise olukorra järel sõpruse lõpetama. Suhted on keerulised. Inimesed võivad muutuda. Probleemidest on võimalik rääkida ja vahel ongi üks aus vestlus see, mis aitab sõpruse jälle tasakaalu viia. Aga selleks peavad mõlemad inimesed tahtma midagi muuta. Mida selle teadmisega siis teha? Kõigepealt küsi endalt, kuidas sa ennast pärast selle inimesega suhtlemist tavaliselt tunned. See ütleb suhte kohta sageli rohkem kui üksik vaidlus. Teiseks, mõtle, kas saad selles sõpruses oma mõtteid ja tundeid ausalt väljendada või pead pidevalt kartma, kuidas teine reageerib. Ja kolmandaks, kui mõni suhe tekitab sinus pikema aja jooksul rohkem pinget kui turvatunnet, tasub sellest rääkida kellegagi, keda usaldad. Vahel on kõrvalvaatajal lihtsam märgata seda, mida ise enam ei näe. Kui sellest videost jääb meelde ainult üks mõte, siis olgu see järgmine. Mürgine sõprussuhe ei ole see, kus inimesed aeg-ajalt tülitsevad. See on suhe, kus tunned pikema aja jooksul, et pead ennast pidevalt vähendama, õigustama või kahtlema oma väärtuses.
Järgmises videos räägime sellest, miks inimesed kuulujutte levitavad, sest kuulujutud ei teki tavaliselt lihtsalt igavusest. Sageli täidavad need meie jaoks mõnda psühholoogilist vajadust. Aitäh, et vaatasid! Vaimsest tervisest rääkimine ei lahenda probleeme üleöö, kuid aitab meil iseennast paremini mõista. Hoolitse enda eest ning kohtume juba järgmises videos.